channelku. Ini kakak aku. Dan kita akan bikin slime. Dan bahan-bahannya adalah lem. Aku pakai merek Polvinel. Dan baby oil, bedak, warna instan. Dan ini dia contohnya. Dan let's get started. Bahan-bahan yang kita butuh nanti ya jangan satu botol aja ya. Warna sedikit, satu tetes, terus tetes aja. Dan bedak, ini instan. Biar nggak lengket. Ini dia